Hallelujah. You may be seated. Allow me once more to also welcome the Holy Spirit in our midst, as we all welcome Him in the beginning of the prayer service today. Ake sishayeleni uBaba, iNdodana, uMoya oNgcwele izandla. Hallelujah. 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 Akutshela umakhi, ithi makhi, kumnandi endlini kaJehova. Tell your neighbor that it's so grateful in the house of the Lord. Kumnandi endlini kaJehova. It's so great in the house of the Lord. Ngenxa yesikhathi, bazalwane, ngizoba mfishane. Due to time, I will be short. Kodwa amavesi wona maningi. Tshela umakhi, ithi makhi, Neighbor, amavesi maningi. We have many verses. Ngizozama ngawo wonke amandla I will try by all means ukuthi ngibe mfishane. To be short. Ngivumeleleni ngibingelele egameni Kristu. To greet all the congregants in the name of Ngibingelele Jesus. Nabasemakhaya ngegama elihle lomfelo wethu I greet the Jesu. Viewers at home in the name of Jesus. Bazalwani, njengoba sibona isikhathi sesambile sonyaka. Brethren, as you see, the time of this year has moved. Kodwa kuhambe isikhathi sonyaka, akukahambi isikhathi sethu noJehova. Hallelujah. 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 Tshela umakhi, ithi makhi, Tell your neighbor, you are still on time usesesesikhathini kuJehova. In God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Kuyaye kube nzima ngalesikhathi sonyaka It becomes so difficult in this time of a year la silahlekelwa khona isikhathi. Where we lose time. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa esikaJehova sona sisesikhathini. But the time of the Lord is always on time. Isikhathi silahleka kanjani? How can a time be lost? Silahleka la si kuba neyindawo esihambelayo. We lose time because there are places that we go to. Sithi sihamba lezo indawo, While we are going to those places, kodwa isikhathi sakaJehova kule indawo esizihambayo singekho. But the time of the Lord in those places we are Tshela going umakhi, to makhi, is buya, not there. buya, buya, Tell buya. your neighbor, "Come back, come back." Ngamanye amagama ngizama ukuthi kukhona izinto esizenzayo, In other words, I say there are other things that we are trying to do. Izinto zomhlaba The ngalesikhathi things of the world at this hour. La sikhohlwa khona ukuletha izibongo kuJehova, Where we forget to bring praises unto God. La sikhohlwa khona ukuletha izibongo kuJehova. Where we forget to bring praises Sithi, to God. Nkosi, uhambe nathi kwaze kwala, Say, "Father, you have carried us up until kodwa here." sizithola sihlangene nemindeni But we find ourselves meeting la with sigcina families. khona sithi siphethe amasiko khona. Where we go, we say we are carrying the Tshela traditions. umakhi, ithi makhi, Neighbor, uphuma esikhathini. You are out of time. Uphuma esikhathini You are sikaJehova. out of time of the Lord. Hallelujah. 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 La sigcine siphuma khona futhi Where we esikhathini, end up out of time. Sithi uNkulunkulu sinikeza impilo yodwa. Say God gave us only one life. We have to balance our life. Kufuze silinganise impilo zethu. Ngamanye amagama, ngalesikhathi In other words, at this time, labantu bathi khona, hayi musi, inyanga eyi-1 nje, insuku where people ezi-few, they say it's only one month and few ake days. siye bumnandini. Let's go to groove. UJesu wabanika iwayini. They say Jesus gave them wine. Bakwazi ukuquota iscripture uma bafuna ukuphuma They are esikhathini. Able to quote a scripture while they Hallelujah. want to go out of the time. Bathi, "Awu, kwaphela iwayini emshadweni." They say they ran out of wine Hawu, in the January wedding. to December sisesontweni. January to December we're at church. Kanti la mandla waphela, ke siwabuyiseni. This part does not end. Tshela umakhi, ithi makhi, Neighbor, isikhathi siyalahleka, time is being lost. Kodwa yena uhlezi asesikhathini. But he's always on time. Haleluya. Hallelujah. Ngizama ukuthi ngalesikhathi, I'm trying to say at this time, ma ungasuswa umoya kaDisemba endaweni yakho. May you not be removed by the time of December. Haleluya. Hallelujah. Ma ungamuva ispirit sakaDisemba May you not be moved or be shaken by the time of esikhathini December sikaJehova. In the time of the Lord. Haleluya. Hallelujah. Kulo nyaka sihambe ngesihloko esithi In this year, we walk with a theme that says, hamba ngalawo mandla eCalvary. "Walk with the power of Calvary." Because there's no any other power that will sustain you Awekho amanye amandla ayakugcina from January to December sukela January kuze except kube the nguDisemba. Power of Calvary. Kepha ngamandla kaNkulunkulu. I still want to remind the church Ngisafuna ukuzokhumbuza that ibandla this theme of House of Faith 2025, isihloko sebandla le-House of Faith walk 2025, with the power of Calvary. Amandla waseGolgotha. It is not the theme of 2025. Akusese isihloko It is the saka-2025. Theme that is for the rest of your belief in Christ. Siyisikhathi semihla yonke Until the day God says, "Come to me, my kuze son." kufike isikhathi uKristu athi woza kimi. In other words, lesihloko besibalulekile kulo In other nyaka. Words, this topic was so important. For the challenges that we're facing thina singazazi. For lezi esibhekene nazo that we don't know, Ukuthi sizowadinga amandla noma sizodinga izwi that will need the power or will need the way, elizosikhumbuza ukuthi endleleni noma izimo zivela that will remind us no matter what happens in the journey, kufika when the isikhathi situation lapho amandla phela khona. Time will come when we shall never feel. Kodwa as a believer you have to remember Futhi ukhumbule njengekholwa ukuthi khona amandla eCalvary, that there is power of Golgotha. Khona owalenge eCalvary, Somebody was, hallelujah, khona owalenge eCalvary, somebody was nailed in cross okunguKristu. Who is Christ Jesus. Uyawadinga la mandla You need this power that sustain him la agcinayo through all persecutions ezinhluphekweni zonke that he was facing lezi wayebhekene in nazo order for me and you ukuze mina nawe to be alive for eternity. Ukuze Eternity. siphile ungaphakade. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makwabonga uNkulunkulu. Now, today's theme says Isihloko sanamhlanje sithi we are given the name that is above all the names, sinikezwe igama elingaphezu kwamagama onke, the name of Jesus. Igama likaJesu Kristu. Manje umbuzo wami uthi My question is, wanikwani noma wena wanikani? What has been given unto you? Ubanikani abantwana bakho? What do you give to your children? As a father. Njengobaba. Ubaba usinikile igama likaJesu. The Father has given us the name of Jesus. Wena abantwana bakho ubanikani You, what do you give to your children ukuze basurvive? So they may survive? Hallelujah. Hallelujah. It is very much important as a believer Kubalulekile njengekholwa ukuthi when you grew your family, uma ukhulisa umndeni wakho, umndeni wakho uhambe endleleni la wena uhambe khona. So your family may take the same journey as you took. Akusibo bonke abazoyithatha, Not everyone will accept it. Kodwa through the help of the Holy Spirit, Ngokuncedwa nguMoya oyiNgcwele, your life will remain clicking in their minds impilo yakho iyakuhlezi ikhona to say, "This is not the kind of life that I must live because Le ekhaya akuyona kuphilwa le mpilo." impilo ekufuze ngiyiphile ngoba ubaba kayiphilanga. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you something. Mangikutshele. Kubalulekile ukunika. It's so important to give. Hallelujah. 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 Lithi iBhayibheli, "Blessed is the hand that gives Sibusisiwe isandla esiphayo than the one that receives." kunalesi esamukelayo. Than the one that receives. Kunalesi esamukelayo. Hallelujah. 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 So akubheke le ndaba yegama esinikezwe lona. So let's look at the name that has been given unto us. AmaZulu azange azicontradict. The heavens did not confuse themselves, Agcina asinikeze lokhu, so they give us the other thing aphinde asinike lokhu, and give us other things aphinde asinikeze lokhu lokhu and give us other makungasebenzi. Things while these are not working. AmaZulu gave us a genuine thing, AmaZulu gave us the word, a genuine name igama eliphilileyo that fits or suit into all our circumstances. Leli elanelisayo zonke Igama likaJesu akukho la lingangeni khona. The name of Jesus, there is no place where it cannot enter. Alikho la lingangeni khona. There is no way it cannot enter Liphume lingakawenzi umsebenzi. And come out the same, not doing the work. Hallelujah. Hallelujah. Someone say, "Glory to God." Makabongwe uNkulunkulu. Glory to Jesus. Inkazimulo kuKristu. Now, the important thing that a believer must mark in their life, Ebalulekile njengekholwa ukuthi uyiqonde. It is this thing. Yilento. Take note that the name of Jesus Qaphelisisa igama has likaJesu already paid the price selibhadalile umvuzo. In other words, using the name of Jesus Christ, Ngamanye amagama ukusebenzisa igama likaJesu you don't need any other blood. Awudingi elinye igazi. You don't need any other blood Awusadingi elinye igazi that will activate the power that is in the name of Jesus. Leli eliyokwenza ukuthi You igama don't need likaJesu any lisebenze. blood Awusadingi elinye to igazi activate the authority that is ukuthi given wenze legunya in the name of Jesus. Egameni likaJesu. The price was paid once, Umvuzo usubhadaliwe. And that's that. Haleluya. Hallelujah. In other words, you are given something that is complete. Ngamanye amagama unikwe into ephelelisiwe. Liphelelisiwe leli gama. It has been completed, this name. Awusadingi lutshela umakhi makhiya. Neighbor, Awusadingi lutho. You don't need anything. Kuphelelisiwe. It has been completed Kule gama likaJesu. in the name of Jesus. Akubuze makhi ithi makhi uhlutshwa Ask your yini. name what is bothering you. Why are you consulting Indaba uhamba uyohlola kwabaphansi ngibeke? To those who are underground, Kodwa uphethe igama. But you are having the name. Makhi, Neighbor, umoya ingcwele uthe sibuze ngibuze wena. The Holy Spirit says, "I must Bathi ask you, why uhamba uyohlaba imbuzi why do you go and slaughter the goats uphinde ufake iphandla? And also give their bracelet?" Why ukwenza makhi? Why do you do that? Hayi makhi uthi akakwenzi. The neighbor Ake says, "He does not simshayeleni do izandla. that." Let's clap Shuthi hands. abanye bayasaba ukubuzana. Others, they are afraid to ask. Bayasaba ukubuzana. They are afraid to ask each other. Hayi bayasaba ukubuzana. They are afraid to Mina ask umakhelwane each other. ungiphendulile. My neighbor Uthi answered, cha said, "No, angikwenzi. I don't do that." Hallelujah. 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 It is very important bazalwane Kubalulekile bathandekayo to know ukuthi leli gama likaJesu alisadingi next that the alidingi name of ukuncediswa. Jesus does not need Ah, anything tshela umakhi ithi else. makhi Neighbor, alidingi ukusizwa leli it gama. does not need any help. Kuzwisa ubuhlungu. That is why uNkulunkulu azonda kangaka umuntu othi sekamazi bese uyamhlubuka. That is why God so hate a person who knows him and he becomes rebellious against him. Bazalwane, let us look into this thing. Masibheke lokho bathandekayo. Everything ekhona kulomhlaba, Yonke into that exists in this world, iBhayibheli ithi kwavela ngaye. It came through him. Konke. Everything. Akukho okubonayo kulomhlaba There's nothing that you see of this kungavelanga world that ngaye. Does not come through him. So yonke into ekhona Everything that is yahlelwa available, nguye it has been prepared by yaba ngalendlela yena ayifuna ngayo. Him according to his own purpose. Kodwa uyitshela umabusi makhe uphumelani? But neighbor, why do you come out? Buzi makhe ithi makhe Ask your neighbor, uphumelani? why do you get out? Eish. Kunomhlabeleli uthi manginoJesu nginako konke. Hallelujah. Nginako konke. I have everything. Nginako konke angisweli lutho. I have everything. I don't lack anything. Even though the enemy will try to steal your peace, Noma isitha siyakuzama ukweba ukuthula kwakho. People betray you, Abantu bakujikela. But he will first give you peace. Kepha uyakukunika ukuthula kuqala. And He will give you peace that surpasses the human understanding. Uyakukunika ukuthula okudlula ukuqonda To kwabantu. say ukhona njani ngoba lo muntu lo wambulalela umntwana kodwa umbingelela njani? How can you greet this person, for you have killed his child? How can Umbingelela njani lo muntu aphinde ahambe naye kodwa sazi ukuthi uyophula umuzi wakhe? Hey. Hallelujah. That's the peace that surpasses the human Ukuthula understanding. okudlula ukuqonda kwabantu. Hallelujah. Hallelujah. We are given the name Sinikeziwe igama that is above all the names. elingaphezu kwamagama onke. The name of Jesus Igama likaJesu will sustain you through the thick and thins. liyakugcina The ey'khathini name of zonke. Jesus Igama likaJesu will sustain you nala kungeke ubona ukuthi hayi akwenzeki kodwa kuphinde liyakugcina kwenzeke. wherever where you see things they cannot be possible. The name of Jesus Igama will likaJesu make you to stand bold and ufakaze ngayo uJesu liyakukwenza ukuthi ume isibindi ukuthi and testify. ekulibizeni legama When I lakwenzela. have called this name, things are happening. Namhlanje sithola abantu But today we find people ababona ngathi legama lenza kancane, who sees like this name is taking bahambe slow. baye ezintweni. They go to the things of this world. Let me tell you, izinto zakulo mhlaba Mangikutshele, the things of this world, azikabhadali the price. they did not pay the price. It's a miscall. I miscall Impilo yasemhlabeni the life of this world. ayikabhadali the It did price not pay that the Christ paid. Le uKristu ayibhadalile. That is why nanoma uhamba uye ebantwini, That's why if you go to people, you will pay the price uyabhadala of that service that they may Yaleyo render. nkonzo abakwenzela yona. You will pay the price. Uyakuyibhadala. Bazokuhlabisa iy'mbuzi, They will make you to slaughter bokuhlabisa goat. iy'nkukhu They will ezimhlophe, make you to slaughter white. bokuhlabisa iy'nkukhu They will ezimnyama, make you to slaughter black because chicken. le service The yakho, service the price was not paid. ayikabhadalwa umklomelo The wayo. price was not paid. Umklomelo ukabhadalwa. Some of us today, Abanye bethu namhlanje we are sacrificing by siyasacrifice our own kids. abantwana bethu. Abantwana bethu baba umhlatshelo Children have become the of paying the sacrifice price wokubhadala that was not paid ongabhadalwa for that service. waleyo nkonzo. But today I'm here to say Namhlanje ngilapha the blood of Jesus igazi likaKristu paid the whole price. labhadala You need umhlatshelo. not to pay. Awusadingi ukubhadala. Yingakho inani lalo Why his price lingelinganise nalutho. it cannot be compared. Hallelujah. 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 People are paying today, Namhlanje abantu bayabhadala. are paying the price Bayabhadala umklomelo. because the service that they require Hallelujah. is incomplete. Lo msebenzi abawufunayo wapheleliswa. Hallelujah. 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 To all pastors, Kubo bonke prophetess, abafundisi. Ake ngibuye ekhaya. Let me go back home. To all pastors Ebafundisini bonke of House of Faith, be House of Faith. The fivefold of House of Faith. The fivefold ministry House I am of Faith. here to say, to remind you, Ngilapho ukuzonikhumbuza to say, ukuthi as for this house kule of God, the House of Faith ministry, the House of Faith the ministry. price has been paid. Hallelujah. The price have been paid. Inani selikhokhiwe. Let me tell you something. Mangikutshele. Never be deceived by the number Mawungadukiswa inani labantu that has to attend the church. ekufuze ibe sebandleni. uNkulunkulu akasebenzi ngenamba God does yeningi, not work with a number, kodwa usebenza ngenhliziyo but he ye-individual. works with the heart of an individual. So Inani, the price have been paid inani selibhadaliwe. that will sustain House of Faith forever. Eliyakugcina i-House of Faith ministry. The price has been sustained. I mean, the price has been paid. Inani selibhadaliwe. Even Jonah noma ngingasekho emhlabeni, Even though I'm not kodwa available bakhona anymore, abazothatha the baton but they are available to say those this baton abathi of House of Faith. Ye house of faith. Siyayazi. We know it. The price have been paid. Inani selibhadaliwe. You don't need to come with something. Awudingi ukuza You notho. don't need to have into You eyiphathekayo don't need any tangible things. because the price have been paid. Kepha inani selibhadaliwe. So kulabafundisi To the pastors, bonke the house of faith, the house of faith. I am here to tell you, Ngilapho kuthi if you will go uma uyakuhamba and seek for other service, uyofuna you will pay with your own blood. ezinkonzo, uyakubhadala ngempilo yakho. You will pay with your own blood. Uyokubhadala ngegazi lakho. How many pastors went Bayingakho abafundisi abanye bayolanda into bayigubhele emabandleni go abo? And collect things and they bury them in their Ibandla churches ligcwale so they can be full. Lithi maseligcwele After it's been full, baqhubeke babhadala they continue to pray. Benza umhlatshelo They continue to for their sacrifice service for leyo inkonzo zabo. Njalo every year Iminyaka kumele ngeminyaka kuchitheke they need igazi to split the blood to maintain the number of people ukugcina inani labantu that has to come in church kuze beze ebandleni abazokhipha imali ezothathwa iminikelo yolahlelwa emfuleni Hallelujah. Bese kungenzeki ngaleyo ndlela. Things, they don't happen according to But your we need your firstborn son. Sidinga indodana yakho yokuqala. Just look at my son, just look at my Bheka son, indodana yami. Just look at my son. Bheka indodana yami. Why mase kufika kufuneka igazi kumele ngicale ngaye? Why, when blood is required, I need to begin with him? uNkulunkulu wanikela ngendodana. God gave his son. The only begotten son. Indodana eyodwa. The firstborn. Indodana yokuqala. That blood Lelo gazi in the kingdom of darkness embusweni wobumnyama bayayidinga ukuthi nginikele ngayo. They need him. But because I was given the name of Jesus, Ngoba nganikwa igama I need likaJesu, not ukunikeza ngempilo yakhe I cannot give because This is once you can life. Start to offer that, Uma uqala ukunikela ngako, igcina ngawe. Tshela umakhi ithi it makhi will end with you. Igcina ngawe. It will end with you. Bafundisi basekhaya, My pastors, niyezwa nonke. you Uyohamba kuyolanda izinto eMalawi, you will go to Malawi and collect things. You will regret Uyakuzisola. Because the price has not yet been paid. Inani alikabhadalwa kwamanje. Hallelujah. Hallelujah. The price has not yet been paid. Inani alikabhadalwa. We are given the name of Jesus Sinikwe igama likaJesu that has power, authority elinamandla negunya for belief to sustain the believer's life. Lokugcina amakholwa empilweni zawo. Kwangathi abakholwa bangezwa why Like are the we not believers can hear. content in this precious blood? Kuleli gazi. Why are we not content as believers? Indaba singagcineki. Kodwa siyahamba siyobethela izinto We emakhaya go and ethu. Nail things in our homes. Kulama corners ezindlu emakhaya ethu siyobethela izinto. Yemizi yethu. Mabuya ziphinde zibuye zisicake. When they come, they confuse Siqale us. silahlekelwe izimali silahlekelwe We begin to izinto. lose everything, man. Sikhohliwe ukuthi salanda izinto We ngaphandle. forget that we went and collected Saziletha ekhaya. And brought them home. Masiqeda sathi siye enkonzweni siyocula And we said we are going to the house of the Lord to sing. And praise the Lord. Simdumise. Kanti akekho. He is not there. Isikhathi sami sesiphelile. My time has ended. Philippians chapter 2 Ncwadi yabaseFilipe verses 9 to 11. Philippians chapter 2 verses 9 to 11. Write down Philippians chapter 2 verses 9 to 11. Hebrews chapter 1 verses 4. Hebrews chapter 1 verses 4. Revelation 19 verses 16. Revelation 19. verses 16. Maningi lamavesi. Ake ngigcine ngila. Hallelujah. Ake ngigcine kulama verses. Owatholile asifundele ngisavula amaBhayibheli wami. Incwadi yabaseFilipe chapter number 2 uverse number 9. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wanika igama eliphezu kwamagama onke. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Tshela umakhi, ithi makhi. Neighbor. Wamphakamisa kakhulu. He uplifted him. Ngamanye above. amagama wamnikeza the position In other words, he gave him the position that no man lapho kungekho can muntu occupy. ongayigcwalisa. Hallelujah. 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 So ngamanye amagama uNkulunkulu uveza kule ndaba In other words, God is revealing this in this ukuthi place. lona The engimphakamisile one I have uplifted. soza bikho omunye engizakumphakamisa. No one you shall uplift. Ngamanye amagama In other words, nina enisekhona emhlabeni you who is still available on akusekho earth, omunye umuntu ekumele nimbuke you don't need to look on ngaphandle another kwalowo waphakanyiswa rather than the one who was uplifted, waphakanyiselwa esihlalweni esingaphezu who kwazo has zonke been uplifted izihlalo in a throne that is above ngoba all. lesihlalo For this sasinganamuntu ongahlala it did not kuso have anyone to occupy. Kodwa uNkulunkulu wamthumela ngoba But God azi sent him, he knew ukuthi kukhona isihlalo esivulekile that there is an open position. kukhona isihlalo esivulekile There is an open position esidinga umuntu ongasi-occupy that needs somebody to occupy and it. According to God's hierarchy, NgokukaNkulunkulu, according to God's hierarchy, ngoNkulunkulu yena he decided to say only one man wanquma ukuthi indoda eyodwa and the rest of human race wonke umuntu emhlabeni can occupy this place. Abakwazi Ah, ukungena can kulesihlalo occupy through this man. Bangakwazi ukungena ngale I ndoda cannot choose any other person, angeke ukhethe omunye but umuntu I only need one person but ngidinga oyedwa whom I can exalt him and engingamphakamisa place him there, ngimbeke and lapho the rest of the human race bonke abantu can emhlabeni beware. bazi I have placed this man. Bazi kuba Who ngibhekile lo is muntu this man ukuthi lo muntu who has occupied ohlezi kulesihlalo this highest chair uhlezi esihlalweni or the esiphezulu highest position esingaphezu konke except Christ Jesus? Ngaphandle koKristu. LiBhayibheli liveza ukuthi The Bible reveals akekho omunye umuntu ongahlala no kulesihlalo one can sit on this chair, kodwa abantu bayakwazi ukuhlala kulesihlalo but people are able to through see Christ Jesus. Ngaye uKristu. Through Christ Jesus. Ngaye uKristu Jesu. Through Christ Ngaye Jesus. uKristu Jesu. We have inheritance to Samkelile become his children. kuba sibe ngabantwana bakhe. Encwadini kaJohn In the house of iyasho Lord, ukuthi it says singabantwana bakhe we are his children through this man. Ngaye uKristu. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwane wakho neighbor, makhelwane akunamuntu ongahlala no one can sit kulesa sihlalo." in the chair. Ngiyaye ngizwa abanye abantu kulomhlaba I may hear some people on baze the world, bababale ngamagama they call them by name ukuthi usibanibani, he's the way. Abathi woman who Athi umbishop wami, he's the way. Bishop uyindlela. Let me tell you something. Mangitshele namhlanje In the book of Ephesians, encwadini I think it's yabase-Efeso chapter 4, uchapter number 4 it talks about no salvation athi ayikho insindiso that can come eyakuza ngaphandle kwa only Christ ngaphandle Jesus. koKristu. It says in heaven and on earth Emhlabeni nasezulwini ayikho insindiso no salvation ngaphandle without kukaKristu. Jesus. In other words, Ngamanye amagama if you want to occupy this highest position, uhlala kulesihlalo you have to accept Jesus kufuze Christ. wamkela uJesu. And after been accepting Uma Jesus, usemkamelile. Therefore, you are given the power and the authority Unikeziwe to use the name of Jesus wokusebenzisa leli in all circumstances. Ezimeni zonke. This name is above all the names because the Bible states clearly IBhayibheli liyaveza he was exalted. Kwaphakanyiswa He was exalted kwaphakanyiswa above ngaphezu kwawo everything. Konke. Mokayanda bosayanda. Balaka bosaya. Yikhosa. God exalted Christ Jesus. UNkulunkulu wamphakamisa uJesu. Kunento engiyithandayo. There's something I love. Bheka lento. Look at this. Lithi iBhayibheli wamphakamisela esihlalweni esingaphezu Look, kwazo. he was exalted to Zonke izihlalo. an above throne. Now look at this. Bheka lokhu. Uyaphakanyiswa He is been exalted phezu kwezonke izihlalo. Above all thrones. Kodwa kunento But there's something that still creates edala that doorway umnyango up and down. Phezulu. Lithi iBhayibheli makamphakamisa As he exalted him, kuba nento esalayo there's something that remains, esalela mina nawe that remains for me and you. Esalela mina That nawe. Remains for me and you. Yini lento? What is that? Sekaphakanyisiwe As you has been exalted, eselele mina nawe. That is left for me and you. Akuqhubeke sizwe lento sengivala. Ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Ngengani? Ngegama likaJesu Ukuthi kwenze njani? Amadolo onke aguqe. Uphi ngalesikhathi yena uKristu? Awabasezulwini. Uphi uKristu ngalesikhathi? Where is Jesus at this hour? Uphakanyisiwe. He has been exalted Wabeka endaweni and placed in a noma esihlalweni or in a throne esasimfanele. That was suitable for him. Kodwa kwasala igama. But the name remained. Kwasala igama. The name remained. Leli gama This name, liyachaza it explains lithi onke amadolo all knees, onke amadolo all knees, all knees shall bow onke amadolo ayakukhothama under this name, ngaphansi the kwaleli name gama. Of Jesus. Igama likaJesu. All the knees Onke amadolo shall bow ayakukhothama on earth, emhlabeni in heaven, nasezulwini under the sea ngaphansi komhlaba shall bow. Ayakukhothama. Bow under the name Ayakukhothama of egameni Jesus Christ. likaJesu Kristu. Kodwa ngalesikhathi yena akasekho. At this time is He not has there. occupied Uhlezi esihlalweni the position that is above isihlalo esingaphezulu of being elevated to uphakanyisiwe the most highest place esihlalweni esiphezulu because of the price. Ngenxa The yenani price. Inani Because of the price. Ngenxa yenani The price of his own blood. Inani legazi lakhe. Woo! Qhubeka mfundisi. Hallelujah. Nezilimi zonke Kunyuka yena nezilimi kodwa kusala zonke- igama. Qhubeka. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo uNkulunkulu uyise. Now when you look at this verse, Uma ubheka leli it verse clearly states that liyaveza ukuthi all tongues. Izilimi zonke. Woo. Now, when it talks about all tongues, Uma likhuluma ngezilimi it include even the spiritual realm. Liveza nezwe likamoya. Ukuthi nale mimoya esemkhathini Even those spirits in the firmament will bow for this name. Ayakukhothama kuleli gama. Yingakho thina masihlushwa yimimoya engayisiyo That's yombuso why- kaNkulunkulu. Hallelujah. Sibiza leli gama. We call upon his name. Igama le mimoya iyazi ngitshele Spirits, they know the name ukuthi salvation comes only by Christ Jesus. Kuba insindiso iza ngayo Not any Kristu, other person. hayi omunye umuntu. That is why when we call upon the name of Jesus, Ngakho uma ubiza igama likaJesu all ungodly spirit zonke izinto ezingahlanzekanga ziyakhothama they bow because they know ngokuba bayazi the members, abantu the members. kingdom of God. Bombuso kaNkulunkulu. That is why they shall bow. Yingakho bayokukhothama. That is why I'm not the friend Yingakho of any ungodly spirit. Ngingasumngane Might wemimoya. be marine spirit. Imimoya yasemanzini. It might be any other spirits of Kungaya Tagat. ngeminye imimoya yabethakathi. I'm not their friend. Angisumhlobo wabo. Hebrews chapter 4, chapter 1, verse 4. Hebrews chapter 1, verses 4. I will never become a friend Angiyakuba of ungodly spirit kumngane nemimoya engahlanzekile because I've been given the name, ngoba nginikwe igama, the name that is above all the name. Igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Awusifundele, mfundisi. Yesaba nkulu kuneyingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunalezo. Akuyiphinde. Yesaba nkulu kuneyingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunalezo. Other version. Other version. Eish. Tell your neighbor, say name. The name Igama of Christ Jesus likaJesu is an excellent name. Igama elihle. Igama elingaphezu kwamagama It's ey'ngelosi. A name that is above the Ngisho angels. ney'ngelosi ezisurrounde uNkulunkulu. The angels that are surrounding the Amakerubhi throne of namaserafim. God, the cherubims and the seraphims. They didn't occupy the place Abahlalanga kuleyo ndawo of Christ Jesus. kaJesu. Even though they surrounded Noma bayizungezile the throne itself. Haleluya. But the name Kepha igama that we have inherited, esilizuzile okuyifa lethu, that it's our inheritance. Sinefa We bazalwane, have an inheritance engeke siphucwe that umuntu. no one can take from us. Sinefa We have bazalwane, an inheritance elingunaphakade, that is eternal. eliyigama The likaJesu, name of Jesus elingeke saphucwe umuntu that no one can take from us. Uma kukhona Unless someone uma aphenduka emadlozini, someone turn to the ancestors because that is the mission of the devil, ngoba leyo intando for us to lose this inheritance ukuze ulahlekelwe yileli fa that is above all the other inheritance. Elingaphezu kwamafa onke. Akhona amafa esiwatholayo, There are inheritance that we receive, kodwa ayaphela amafa but they khona perish. Baze bathi hayi ingcebo yonke ihambe nomnikazi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Bathi hayi iy'tolo zakhe zonke zihambile zihambe nomnikazi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Leso sikhathi basho ukuthi izihambe nomnikazi kanti lo mnikazi lamabhizinisi waya wayothwala ukuze abe rich. Hey. Azothi asahlaleleni. Hallelujah. Umnikazi uhambile. The owner is no more. Akhona amafa ahambayo. There are Kunelifa eligama inheritance that likaJesu. will live. Then there's the inheritance Make of no Jesus. mistake. Ungalenzi iphutha. It will never lose its value. Alingeke will never lose its power. It will never lose its authority Ngeke lalahlekelwa ngamandla in the kingdom. Lalahlekelwa igunya in the kingdom of heaven. Embusweni wasezulwini. Revelation 16, 9, 19, 16. Revelation 19, 16. Sengivalile bazalwane. Revelation 19 maningi ama verses kwangathi ngingachubeka kodwa bazalwane sengi inherite lo moya wase oneness of God bazalwane. Hallelujah. Ha kunomoya wase oneness There of is the God spirit of bazalwane. Oneness. Ngiyawubona uyasebenza I bazalwane. see it's working. So long ngifike la ngivula nje amaBhayibheli amavesi. As I have arrived, Hallelujah. opening the Tshela umakhi verses. ithi makhi into enhle leyo. Hallelujah. Hallelujah. Ake shayeleni uMoya oyiNgcwele izandla. Let's clap for the Holy Spirit. Glory to Jesus, the oneness of God. Qhubeka, 19, Revelation 19:16. Unegama lilotshiwe engutsheni yakhe nasethangeni lakhe elithi inkosi yamakhosi nombusi wababusi. Hey! Inkosi yamakhosi. Zonke izizwe Uyinkosi yamakhosi. Zonke izizwe zibabaza wena. Uy. Uyinkosi yamakhosi, ungumdali walomhlaba, zonke izizwe zibaba wena. Ithini ngeyakho iversion, Pastor G? And he has on his breast and in his right name written, King of Kings and Lord of Lords. Akuyiphinde. And he has on his vesture and on his thigh a name written, King of Kings and Lord of Lords. King of Kings Inkosi yamakhosi and Lords of Lords. Nombusi wababusi. Written where? On his Can I give this testimony? Mangilethe lobufakazi. It happened one day. Kwenzekile ngelinye ilanga. One of my colleagues came to say, Omunye engisebenza naye wathi, "But do you see what you are facing now? Uyabona kuba ubhekene nani? You are always being attacked day and night. Uhlaselwa imini nobusuku. Can't you go to the king Awukwazi ukuya and enkosini throw something?" unikele something?" Uyinkosi yamakhosi, ungumdali walomhlaba, zonke izizwe zibabaza wena. Usho kanje He say like this, ukuthi lempi ekhona the battle that is available, iyothula ngoba sowuvele enkosini. It will be silent before you have appeared Ngamanye to the amagama, Lord. ulahlele esivivaneni. You have been thrown into the test. Esivivaneni senkosi Hallelujah. ukuze izimpi zithule. So the battles may cease. Kumele ulahlele. You need to throw. I chose one thing, Ngakhetha into eyodwa. To say, let the battle rise Makwenze ukuthi impi ikhuphuke. Than ukuthi ngiyolahlela esivivaneni. Kunokuthi ngiphonselwe. Ngakhetha ukuthi ngcono umlilo ubaseke Let the fire rise. Ngoba umnikazi womlilo ungakimi. For the owner of the fire is in me. Angiyothuswa umlilo I will engibhekene not nawo. be frightened by the fire. Umlilo phuma emlonyeni A womuntu. fire that comes from the mouth of Kodwa mina somebody. ngiphethe umlilo ngokomlilo ngaphezu kwayo yonke But I imililo. have the fire that is Ngathi above all. angiyolahlela esivivaneni. But let I rather not throw. Ngawubasa mina umlilo wesitha. I made the fire of an Ngathi enemy lalela. and said, "Listen, Nginenkosi eyodwa I have one king enguJesu Kristu. who is Christ Jesus. Nginenkosi eyodwa I have one okunguKristu. who is Christ I will Jesus." not go Angeke ukhothe ngiyolahlela esivivaneni. Rather than been thrown. Ngawubasa kakhulu, ngawubasa kakhulu ngoba ngithe nginenkosi eyodwa. For I was trusting one king. Ngiyathemba into from that day I believe from kwashintsha izinto. Things turn around. Izinto zakhuphuka kwaba worse. Things became worse. Kwaba worse. They became worse. Athi konseyifikile What they have ukuthi yena arrived uthi unenkosi eyodwa that you have one king. Angeke akhothamele enye inkosi. He will never bow down for us. Azange ngibowe I did not bow. Until today. Kuze wekunamhlanje But I am free today. Ngikhululekile. Wabaseka umlilo. I made the fire. Kodwa sewungale kwebhoda. He is Uvutha on the other uwodwa. Side of the border. Angisawufili I cannot reach it. Because I never bow. Angikhothamanga. I am here to say, Ngilapho kuzothi no matter how hard it can be, noma kunzima we kangakanani are given the name sinikezwe that is igama above all the names. elingaphezu kwamagama onke. Igama elaziwa ngamadimoni. The name that is known to the Igama demons. elaziwa ngabathakathi. The name that is known to the Igama witchcraft. elaziwa yizitha zakho. The name that is known by your enemies. Beba-expectile ukuthi angeke uze ufike They kulesikhathi. have accepted that you will never reach to this hour Bazi ukuthi ngeke kufike lo nyaka. At this time. Kodwa ngenxa yaleli gama For the name of God, usamile namhlanje. Let's you are stand on still our feet. standing. Let's We stand on will all our feet. rise. Siyothandaza. We are going to pray. Siyothandaza bazalwane. We are going to pray. Nanoma unyaka sewuyophela. Even the year is ending. Nanoma unyaka sewuyophela. Even the year is approaching an end. I'm telling you Ngiyanitshela ukuthi leli gama, that the name, the power amandla, ebelinawo January that it got from the beginning of the year still January, remains the same asesenjalo to sustain ukuba agcine through the missiles that comes into your life. In battle, ezimpini you called his name. Uyalibiza igama lakhe. Impi iyathula. The battle shall be In settled. Sickness, Eguleni you call upon this name uyalibiza leli gama and this name shows up. Igama lakhe liyazibonakala. In lack, Ekusweleni you call upon this name. Uyalibiza leli gama. And in abundance Ngokwaneleyo comes in your life. Kuyakufinyelela empilweni yakho. I am here to say today, Ngilapho kuzothi namhlanje let us live a happy life. Masiphile impilo ethokozisayo. You know Christ Jesus, Uyazi uKristu Jesu he is smiling where he is. Uyathokoza lapho ekhona. Ushaya isifuba. He is proud. Uthi, "I have played my part. Ngidlalile yami indima. I've played my role Ngidlalile yami to indima bring all human race ukuletha bonke abantu to my position. Esihlalweni sami. I've played all my role Ngidlalile yami indima until to date. Kuze kube namhlanje. Everything lies in your hand." Konke kusesandleni sakho. Siyabonga bazalwane. Thank you, believers. When you remember, I've mentioned indaba ye authority and the power. Uma ukhumbula ngivezile indaba yegunya namandla. Authority breaks everything, bazalwane. Igunya liphula konke. Authority breaks everything. Igunya liphula konke. And I'm here to tell you, Ngilapho kuzonitshela once you can have authority, uma ungaba negunya once you can have authority uma ungaba negunya in your life empilweni yakho using this name, usebenzisa leli gama you won't go wrong. Ngeke waphambuka. We are given the power of attorney to use this name, the name of Jesus. Go and read also before we pray. Matthew 28:18. Incwadi kaMateyu 28 Just verse number read 18. And wrap up everything. There are a lot of verses, bazalwane. But Matthew 28:18. It's whereby, if I recall well, it was Jesus Christ when he came back and spoke to his disciple. His disciple. With this verse, ile anyanyisa mfundisi uke walithinta wafundisa ngalo kula kunamanye ama teachings wakho. Yileli elanyanyisa abafarisi, elakwatisa, lavusa, athi umfundisi umnisi lavusa ulaka kubafarisi. Haleluya. La bakwata kakhulu, bathi uzenza uNkulunkulu. Haleluya. La abuya khona azotshela abafundi bakhe ukuthi, "Take note, guys, relax. I've been given the whole authority emhlabeni nasezulwini nangaphansi kwa yonke indawo. I've been given the authority." Hallelujah. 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 I've been given all the, ngamanye amagama, you have an authority ukuthi mawubona kungahambi kahle emndenini wakho, kwangathi manje sekuthwasa kakhulu idlozi lokuthiwa bese uye uyokhomanda ngaphansi komhlaba, uthi Hallelujah. ngaphansi komhlaba la ngeke ngize ngifinyelele, kodwa legama likaJesu liyofinyelela. Jesus. Ngikhulula wonke umndeni ngaphansi kwamanzi. Under the water. Ngikhulula wonke umndeni entabeni la kuboshwe khona. Hallelujah. Ngikhulula wonke umndeni la Release. kuboshwe khona. Release. Impahla zabo laziboshwe khona zalahlelwa emanzini. In the name of Jesus. Amabhodlela wotshwala bebawaphuza, labafaka khona amagama abo baphonse emfule, ngiyabakhulula. Release. This authority, Release. it is this one that will go and do powers beyond your Name of expectation. Jesus. Ah, beyond your expectation. Abathakathi mabakubona banyanye, bathi, "Hey, this man uyasihlupha," because of the authority. I-authority ayihambi yodwa, ihamba nepower. Works along with Ihamba power. namandla. Be muscled up by the kingdom of God. Ungahamba ugibela iplane, ugibela iplane, bathi yowa namhlanje, ngoba wena kukhona with the power and the authority, plane ingami noma iplane ingasukumi, ingastart, because wena ungenile. UNkulunkulu wathi, "I will not, because you are here to save the rest of the humankind, human race that is in the plane." Iplane ingahambi, banihlise, banigibeze enye iplane ihambe, because of wena ukhona. Power. Tell your neighbor, say, "Power." Amandla. Let us all pray. Father, we thank you. We praise you. Father, thank you for reminding us, oh Lord, about your word. Nkulunkulu onamandla, simakade sezulu nomhlaba. Heavenly Father, all the spirituality, Heavenly Father, that is ungodly, you've given power and the authority to command and control. Heavenly Father, vusa umoya wokukhomanda izimo, vusa umoya wokukhomanda ama situation, vusa umoya wokukhomanda la sikhona ezikolweni, uNkulunkulu onamandla, ingozi zendlela, uNkulunkulu ophilayo, vusa, uNkulunkulu onamandla, imoya, amandla, uNkulunkulu ophilayo, wokukhomanda, wokusikhumbuza ukuthi ngaleli gama, uNkulunkulu ophilayo, we don't need to be there, Nkosi, kodwa for us is to send the word, oh Lord, oh God Almighty, as God did in the beginning. The Bible say he spoke, uNkulunkulu onamandla, ukuthi, "Let it be," and it was like that. Oh Lord, the authority that is vested upon us in the name, in using the name of Jesus. Father, I pray and remind all the believers, oh Lord, to stand even in times of struggle, to stand and see, to do, to eat, to say, no matter how long it may take, but it has been accepted by heavens because of this authority and by becoming a child of God. Heavenly Father, all the answers and the promises shall become yes in our lives in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Siyabonga Baba. Siyabonga Dwala lamadwala. Egameni lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ibandla lithi amen.